Hai semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Salvia Sari. Oke teman-teman, gimana kabar kalian semua? Semoga sehat dan bahagia selalu. Jadi di video kali ini aku bakalan bagiin sound effect buat kalian, khususnya para YouTuber pemula, konten kreator pemula. Aku rasa ada bagusnya buat nyelipin sound effect ke dalam video kalian. Nah, berdasarkan pengalaman aku pribadi nih, nyari sound effect itu gampang-gampang susah. Kenapa? Karena kadang mau nyari sound effect A atau B itu bingung nulis kata kuncinya apaan, keywordnya apaan. Jadi kadang yang didapatkan itu hasilnya meleset atau nggak sesuai. Terus juga kadang begitu nemu yang pas, begitu dicek description boxnya nih, linknya ternyata memuat kumpulan sound effect. Jadi mesti dipotong-potong dulu, mesti dipisah-pisahin dulu, jadi agak-agak ribetin sih. Terus juga kadang link downloadnya itu mati ataupun udah nggak bisa lagi di-download atau diunduh, kan agak nyebelin kan. Jadinya di sini aku bakalan ngebagiin sound effect yang mana kalian bisa unduh, linknya di description box. Udah aku pisahin satu-satu, jadi buat kalian yang mau unduh silakan langsung diunduh aja. Dan abis ini aku bakalan kasih previewnya dulu ya, gimana sound effectnya, oke? Bruh. Run. Show me. Ta-da! Wow! I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나